Mamcha tokpham ama ikhang khangdana macha nupi ahum aduga magi nupi lekhidabagi thauram aduda yauri miyam adusu kari haigadabano khangdre apikpa macha nupi nungsi su kappana loire mama amu halakhini haiduna kapjari macha nupi ahal chanbi su kaple macha nupa yai manaucha su leptuna ungnaga lei mapabung mamchadi mamittagi mapi amatta phauba tarakpa leite magi maithongda nungaitaba kharadi adum tai adubu ka hena nungaitaba gi mamidi ude thabak thauram adu loishile numit humni hauzinkhre marini suba numittadi mapabung dingantana thokre machanupi ahal aduna mahei tampham sangda chatnana ba haiduna mapi amuk sechin chak amuk thong thoduna leirame naucha amadi nungsi su thore naucha chairiba mayam adu ubada makhwang adu metlaga iche nangsu yumsigi ahalni mache ama oina kharadi nanausingi mateng panguba chanbi ing tappa nupi ni adum tapna khumlei hoida aisu ngasai phi amuk sururi adunani yadaduna tawribani o pharese loshilo nungsi nangbo loidribo laone nangbo nungsi chelei madi yamna su pikli aduna mama sire hairabasu halakhini haiduna madi asa adum thamjari la e nungsi chensilakuna chak chapam aduda changrei chanbi su sak adu puthorei nungsi na hairei iche tachau imado karam kanda laktoinu nungsigi waduda chanbi amadi naucha tumin lei chanbi ma su harauna ba haijalabadi yararoi haiduna dum khumlei nungsi masigi wase amuk hana palakanu imadi sikre hairedana amuk hana laklaroi nungsi kablaga hairei yaroi ai ima pame ai imagi nakta thinbiyo nungsi karigino nangna ningai adum tawrisibo ha karigino ba talak aduda thong adudagi nupi ama chensilei madugi khonjel aduda adum khangle nauchade soidana oiramani khulak se khangeba chanbina tawradabane khoi indom chase charangna ba mati dum tawdorabani mana lakpase chumna suklak lawi makhol ama thoktradi yadabani moni chanbigi leikhidraba mama ibe malairangi manaw nupi ni leisabi oiri makhogi mamangda chongsilaktuna noklaga hairei angangsa ai la e chanbi naucha amadi nungsi sor sangna hontharaga chak adu chanakre moni nokmi tawraga changlaktuna hairei chachanane noigi chanana ba ahawa mayam ama purei chanbina hoi chacha ado pupudi sawba phatriba nongmata su lakte akhoina su changakpa ngamdri kemta khalunuda kaidobagi sawjaruni ege aina themlaga loiredana nakhoibu mahai tamba chatnana ba pochega yumsinba loirabo loire chacha phare pabungdi kadai chakre hogotribo pabungdi ngantana thabak chakre chaka amata chakhidri haima thabak mafam aduda amu waba tarini phare aini hek thinbirurage chanbina naucha nungsi lao chalasi matam se yaraktre thengi makhoi homdu chatkre moni sor sangna honthai hari chariba mayam sidi thabak sunanaba mi ama nektana thamgisu haide as tamjareda nungtigi sumaina adam sengladi aibu siba taremi moni chariba mayamdo loisinba haurakle phamung kari kara loina sengtokre aduga mataygi chananaba kari no semlaga patra amada haplaga mahak chatkre labna moni mataygi thabak mafam adu yodringai nupi amaga wari sanaba oi makhoina sanariba wa adu madi taba nattabanina makhoi anina tawriba mawang adu yengi matai aduna nupi adugi makhut adu paiba urame nupi adu asawbugi saktam oi mamchana ngai khulimi aina haigadar wase nangauta takhu kari wa mo haikige haibano ba hojikti matam hele aikhoi ani toknarabani kainu lembi nang haidu aikhoi ani toknaba ngamoi ai nangbu nusi hairedana adubo kaidose haibano hojikti semtokpa yararoi yagani lembi ichamchamna hingjaramba gi punsida nangna ibu nusiba hana tambiraki aduga karigi amuk thadoke haina khaliban nangna haibada tawgadaba ingadaba nupadi aidi oininde nangna igi thamoibu thukairamba yabra madu thoi haisini hoine pharine aina nangbu nusiba hauraki adubo nangna ai logi hairabadi nangi angang ahum adu chathankru aidi laminaba ngamloi nupi atobi oibasu aidi ngamloi mamcha madumadi maha khumba ngamdre magi macha sing adu nushiribra haibasu masana wakhal tajadre lembe madumadi aingoda hangdano ai khumba ngamloi nangnai bu nushirabadi aigi ichase nangi na chane haina khanbi madumadi ne ai sukam ngamoi mamcha phare aina ga wari sanaduna matam manghanbase pamdre
ai chatlage nangsu nangi thokpa adum hing matam se amuk hana manghanararoi se nangi wakhal adu honglaklapa matamda lao aibo wayam na nganghan ganu lembi du chatkhre mamcha makok adu paiduna leihore moni matai gi mawong adu da masu chingnarap tawi adu bu magi wakhal khaktana mibu maral sibadi phatte khanduna adum momonuk laga changjare itai mamcha ngakna nong khalai moni nangdi sidaga dorami ba angang singna itai do chak chadana chatki haibadu da chak khare semlaga purakpani oh hoi hoi aisu yumda halaga ngahak jara sirana khalamani nangnu purakpase yam nungaire moni do hangba ingam ngamdana hairei itaiga hojikta wari sanakhiba nupidubu kanano thabak suminaba nupira mana sauraga chakribadubu kari maramgi oirabano mamcha chap lepe masado pakhalapsu tawi hoi mane thabak suminaba miyoini thabak ama handakti mai paktre aduna mayam saunabagi tawbani o handakti itaisu iche lekhidabasida kok ama ingawramani hoi adumaina haiba tare phari adudi aisu yumda hankrage moni chatkre lambida lakna wakhal tawi iche nangse wakhal yaukidrida ko karigino nangna sana nathongda sijariba nungsiraba icha ahumase huntoklaga nangna chaliba karigino iche nangna lekhidabana maram oiraga nanawaisu pikliba angang ahumase khanbada wakhal ma ithok thoktre moni mayumda halagle mapabung yaima moni halakpa ngaiduna lairami hai nang kadai de chaloi karigino nangna aigi yeknabagi yum aduda hanna changlibadu ba ha pabo kaino haibiribadu ba iche da bodo maina haiba haunabro hojikti angang ahumado aikhoini yengsin bidrabadi kanani yengsin bidoino mapa leiribadudi nangna ahya pa sabirubu karigino ha apokpa mapa aibu mirairaga aigi wa amata tabidana mana lohongkiba natro ma aigi icha nate nangsune makhoida chatpa yaroi hairisini as pabo yare aide dum chatkani chanbido yam wajarabani ngasai su pupudo sawa pharabra haina hangle aisu khumpham amata khangdre chaloi makhoiga amata nusidi aina hairisini yaima ngangang thokre numidangi matam yauragle chanbi chagi sing loire makhoi loina makumnarakle chak chana na batawri adubu nusidi kumtharakte mapabung mamchana naucha nusido muda kabiru cho amuk tumtharamani oi babung naucha nungsigi kada changlai adubu nusidi lairamde nusidi laiti babung chanbi pakhatna kaino haisibo madi kadai jakraba makhoi homdu koithi thinarame kaina thangdadi mamagi ka adudagi miyoy ama kaplakpagi khonjel ama taraklame maduda makhoi thong adu hangtoraklame laikhidraba mama ibe mana litlamba phurit adu lituna lairami ima nanga mo halo aina ngai bada yang wari nang halo ima nusigi mata waduda makhoi so haifam amata khangdre mapabungdi nungai tribra haibasu khangde chanbi nungsibu adum themjilabadi yararoi khangduna nungsina litliba phurit adu lawthoi aduga mapada langthoklami karigino ha nangna sumaina adum tawrisi karigino ba ima do sikrabani nangna adum awaba piraklibase karigino khangani ngasidi ima bu ningsinggadaba pochai makhai loinane aina mai thadokani chanbi sauna mamana litlamba magi mapot machai hontokpa haurai mataw aduda naucha su khamlai adubu chanbi ningba kaiba henmanbana takhidre mapabungde adum leptuna lai mahak magi nupibu nungsibra haibasu khangde wasu kaya ngangba thokjade chanbi kapna hairei aidi ima bu nungsidaba manbro aigidi ima natabro aibo ihoba macharo kaigina na khoina sudamna wakhal tadrisibo migi macha kayana nungaina leriba aina yomasigi minai oin yei sing ningkha tamna tambasu ngamdab nunganbadagi tabakta tawduda leiba migi na oja kauduna ningthina honabi aigidi yumgi thabak asina aigidi oja oire mamcha magi nupigi nungsiba mana khangdrabasu leitrabasu macha singi mataw adudadi minungsi macha ama phawbudi masu poklibani macha nupi ahal chanbigi wa aduda nungaitraduna mahak thaba ingkhang suba nupi ama neklage haina khalami mama ibe magi pochai singadu langthorakpada patra amakhak thengnarami patra do achamba nate makhoi imungi oiba posakni
Miyoi amamamgi nung amamam happy. Madu ubada nungsi chensinduna lawshili. Iche, ay yam lankre, masitadi thambiyo. Chanbisu nungsibu konsinduna kaplami. Asumna mathangi numitadi mamchana thaba ingkhang subi nupi ama puraklami. Madudagi angangsing adu khara makhaidi komle. Adubu mamcha somda lembigi wakhalda ngawri. Thabak maphamda oirasu mahak mangonda yengbada pukning ichang changde. Thabak adugi khwaidagi haisingba misakti mamchani maram asina lembina mabu nungshibani. Adubu lembi mamchana mabu yamna nungshi haibadu madi khangzaramde. Nungshisu mama yaudana mahi tampham sangda chatpadu kaya nungaizaramde. Migi mamana machabu lawba lakpadu ubada yamna thamoi soklami. Ima nangdi amu hana uba phanglaroidaba mafam amada chakreko. Nangbu amta halo ima ay yam ware. Nangbu yamna uningi ima. Migidi machasingdo mamaga yamna nungshine. Akoigidi laite. Nungsi kaplingayda thabak subi ine Gayatri mabu lawba lai. Nungsiya kadawre kapadiya. Nungsi ine Gayatri ubada chensiladuna konsilami. Ay imabu yam ningsingine imagi nakta thinbiyo. Gayatri kari hagadabano khangde mama ibe mana mathanda sijakhiba. Paklabu pukri adugi manakta purai lapna phampham ama leiriba aduda faminai. Nungsi miyoiba haibasidi nongbudi soidana chakhigadaba ngaktani. Wakhal hena khanjinbasu phatte. Nangdi angangsu yamna oi. Aduna wakhal tabasu wakhigani. Ka henba yamna khanjinganu. Nangna adumna kaplabadi nangi ijesu nabungsu loina kapkani makhoisu nungairoi. Hoi nine ay yari kai kaptanaba hotnarage. Adunine nangse yamna phajai. Aige ani suba imani haina khanjage. Hoi hoi. Ainasu nangbu yamna nungshiribani. Phare chalasi. Yumdasu makhoina ngairamlani. Makhoi anisu halagli mathangi numittadi. Angangsing loina mahi tampham changda chanakre. Mapa ibungona ngasidi thabak chatre. Talak aduda thabak subi Gayatri chithi ama paiduna changlai. Chithi semta. Karigi chithi no kanagino. Gayatri kari sukhumde somda machanupi ahal chanbiso larik ama kauramle haiduna changlakpani. Gayatri na mapabungi kada changkhibadu ubada masu chingnarap tawna tapna changsilaga thongadugi marumda phaglangda ngaduna wari tarami. Kanagi chithi no ba? Hangtuklaga yengbiyo. Somgi laikhidraba nupi aduna iramba oiramali. Mamcha ngakna. Karino harisiba? Mamcha hangtuklaga parame umang marik suchelai. Masibu kadayda leirambagi? Aina ngarang phi subada phurit khawda yaurame. Mamcha mapuk adu paiduna laikhre. Gayatri na makha tarai. Chithi asigi mayek asidi yamna luri. Masibu achumbara. Ine wafam ase ichasingda khanghanbiganu. Aini nongmada mana aigi lamchat ase khanglamgani haiba thazarudi. Aina khangdanaba haiduna ichasinga makhoibu khutga thakhibani. Matau kamdongna khangribano haiba ai khangludre. Se ine chithi se mai thadokpi. Aina nupi ama lona koibagidama aigi nupina sijakhibani haiba se ichasingna khanglaklabadi ai makhoigi mamangda ikaibana maisa thampham leiraroi. Makhoinasu ngakpiba ngamgadaba mandre. Wadu tabada chanbi mapi ira chalaklami. Ine Gayatri na chithi adu hek lawbaga chanbi saungna changlai. Karigi aronba waribu manghangadoribano. Chithi ase mai thadoklaga aigi imagi langla langjin amata kananasu thiba phanglaroi asira. Chanbi chithi adu mullaga parami. Chithi adu da sumna irami. Ai nangi na phamda mai thiri. Mamcha amukhana nangi na phamda ai yelara. Nangna uroidaba mafam amada ai punsi chuppagi oina chatkhrak. Nangbu thajaruba aise apangbu misak ama haibadu oi. Chanbi mapabungda yenglai. Kaino imana hairisiba? Imana mathanda sijakribase pabungna lona nupi ama koibagi oirabra. Aduga wafam ase khangdanaba ima ija aikhoi punamak khungangda thab. Aduga nungshiba saduna aikhoi unaba lak pumnamak namthak oiramlaba. Chanbi wakhaladu onar wafam se nauchaga nungsiga khanghanba yaba nate. Khanghalabadi pharabani. Makhoisu wakhal tajaredana. Aidi mangdu phawba mangludabani. Nahan makai ima leitabagi pabungi maithongda awabagi mami ambata tade haibada ngasidi ai wakhal tare. Nacha singda nangi nupida minamba nacha leirabana hakna aikhoibu ikaiba biba.
Talak aduna naucha su thongjindagi lai. Iche, laome, pung thengeba, matam se yadre. Larik lobubu atuk yamna kuidu kaigino. Naucha su changlei. Machena kapadu ubada masu kari tawrabano haiduna changsilei. Iche, kaidawrage hayo. Naucha, akhoi loinamak nang thak tawbiba oiramne. Yengumase, imane iramba chithini. Naucha ngakna chithi adu lawrami aduga parami. Mapabungda yenglaklaga. Kaino haisiba. Imana laikhidribase. Pabungna lona nupi ama koibagi oire. Asuk chawba namthak. Pabungdi thabak tawba achawa sangni haibadura. Nupi khuding nangna haiba yarani sira. Matam pumbada aikoigi damakta khanbada wazaraba imani. Pabungna mirai biriba karigino. Mamcha kaisu kumba ngamdre Chanbina. Naucha, aikoi yumse thadokduna pugi manakta chatlase. Mangonda ngakpiwa haijarurase. Magi nupi phawba nungsiba ngamdaba misina macha aikhoibu nungsiba ngamgadaba nate. Aidi mabu ngakpiba ngamlaroi. Nauchana imagi thamoida kayada belam loida. Ai pabungu yang warawai. Iche, ai pupuda haizagi lao. Yumsida leiba hongnade. Aikhoigi pocha yomnase nungsisu punna lawbirurase. Nauchana mapabungi ka aduda makhutna kari karino inthuduna chakhairami aduga thokre. Makhoi anidu pocha yomkre. Mamcha makok ama ingaw ngawre. Mahak lembibo nungsiruba haururabanina miraiba kautokpasu ngamde. Macha anidu chatkre. Makhoina chakhiba aduda karisu khamlakte masu khamningbani adubu nungsiba uthokpa haizadaba misak ama oirubana. Macha singna magi tumina leiba mawong aduda yamna waraukre. Chanbi amadi naucha nungsi halakpa ngairami lambida thengnare. Aduga mapugi mayumda lagre nungsidi karisu khangjade makhoi anigi matungda adum inarei. Mandomcha moni makhoi ahumna changlakpadu ure. Chanbi mandomcha da chensinuna konsili aduga wari singa do lithoklame. Wa aduda moni sutarangama ijat chale. Ngarang mana ukhiba mataiga wari sanakiba nupi adu soidana oiramgani haibasu khangle. Mahag angang singa do imungda thanamlaga mataigi thabak tawfam aduda lai. Nupi adu koithi thirai. Maming su khangde. Lapna lakpadu ubada. Amtangai bikhoba. Som mamchaba masak khangbibra. Khangi kaidawrage. Somga karimari thokna bibage. Madu hangniba nangna magi kana oirabanu. Thabak yam chili kona sanase. Lembi jatke haina tawe. Monina wa makha tare. Somna maram oiraga. Miyoy magi punsibo manghale. Wari se nangna su khangbiramgani haina thajai. Khanglibra natraga khangsinabidibra. Lembi onthoraklaga. Khangi. Adubu hojikti wari singa do loikre. Ai maga nuksinadre. Ma khaktana ibu nuksibane. Aduga aidi mabu thajaba sungamde. Nangna thajaba ngamloroidaba misak amabu karigi nuksiribano. Nangna maram oiraga aigi ichebu manghali. Madugi pap nangsu soidana pangkhigani. Magi macha singna karamna leli haibase nangdi khanglamloi. Nangbu nupiro. Laisabi nangna. Migi nupi angang lairaba nupa asibu asuk yamna pamlibasibu karigino. Nangbu uktabiro. He. Wa makha taranu. Chakro. Wari se amugana sangtaranu. Ai mamchaga mari amata lainaje. Uga masu aingonda yelakanu haiduna haibiyu. Aduga amuhanasu mafam asida lakpigano. Lembido changkre monisu sauna hankre. Lambida chatlambado fatlepi ningsinglai adungai mamchagi nupi malana sibagi pau tajingai. Makhoi ani unaduna wari sanakibado. Aigi nupase macha lairabani. Karigino nangna migi nupabu mungi haina khalisiba. Lembina ainabu pamkrabadi pamlabani. Karigi wa makhata ainu khangde. Kanade nangne nacha singa duga nayumda hangro. Nangi watanaba seldo aikhoina pirakani. Hojikti mamchasu aigi wakhalda punga ngawrabani. Nangbu karisu khanbiraroi. Nangse apangbini. Nupana pambidabini. Nangna namduna mangonda laisile. Magi asengba nungshibadi aini. Nangna mangonda ayetpi khangedana. Aiga oirabadine. Nahana ipamda chakrani. Mala khumpam khangdre. Ipuroiba yaudana. Aina karamna hingduino. Aigi icha singase. Mina karini haina hainakini. Adu oiragana nupa amada luhonglodana. Nangse wayam nangangi. Ikaibasu khangmande. Mina pambidre khanglabadi khara wakhal daro. Ai chale. Lembi wari singa do ningsinglai. Amuk tungnumdo onthoraklaga. Aidi nangonda siwa haina haikibusu laite. Aduga nangna khongthang ase laurakani haina khankibusu nate. Nangna maram oiraga aigi punsise kyamna wahangadawri. Ai thuna luhongdaba yade.
ꯃꯥꯝꯆꯥꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯌꯦꯠꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯁꯨ ꯃꯥꯏꯊꯤꯔꯅꯤ꯫ ꯂꯦꯝꯕꯤꯁꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯟꯅ ꯈꯟꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯁꯣꯝꯗ ꯃꯣꯅꯤꯁꯨ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯈꯟꯕꯗ ꯂꯥꯏꯃꯟ ꯑꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯃꯄꯥꯕꯨꯡꯗ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯍꯧꯗꯣꯛꯄ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯍꯧꯗꯣꯛꯂꯨꯔꯕꯗꯤ ꯐꯤꯕꯝ ꯆꯥꯔꯔꯣꯏ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯃꯄꯥꯕꯨꯡ ꯑꯗꯨ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯐꯝꯗ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯖꯤꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯣꯅꯤꯁꯨ ꯃꯇꯩꯕꯨ ꯋꯥꯔꯧꯕꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗꯒ ꯆꯠꯄꯤꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯨꯡꯁꯤꯁꯨ ꯃꯄꯥꯕꯨꯡꯕꯨ ꯁꯣꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯆꯦ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯕꯨꯡꯅ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯥꯁꯨ ꯃꯄꯥꯕꯨꯡꯒꯤ ꯂꯤꯆꯠ ꯈꯪꯂꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯗꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯑꯍꯤꯡꯕ ꯃꯄꯥꯕꯨꯡꯕꯨ ꯀꯔꯝꯅ ꯂꯥꯞꯊꯣꯛꯅꯤꯡꯒꯅꯤ? ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯃꯃꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃꯅ ꯊꯝꯂꯝꯕ ꯄꯥꯇ꯭ꯔ ꯑꯗꯨ ꯂꯧꯊꯣꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯉꯥꯒꯤ ꯅꯨꯡ ꯑꯃꯃꯝ ꯑꯗꯨ ꯂꯧꯊꯣꯛꯂꯒ ꯌꯦꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯄꯥꯕꯨꯡꯒꯤ ꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯧꯊꯣꯛꯂꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯎꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯦꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯄꯥꯕꯨꯡꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯇꯝꯅ ꯊꯦꯡꯂꯕ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯆꯦꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯩꯖꯕ ꯁꯦꯜ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯊꯪ ꯃꯊꯪ ꯒꯥꯔꯤ ꯇꯣꯡꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤ꯫ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗꯗꯤ ꯌꯨꯝ ꯌꯧꯔꯦ꯫ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯊꯤꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯥꯝꯆꯥꯗꯤ ꯂꯦꯝꯕꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯍꯔꯥꯎꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯐꯠ ꯍꯥꯡꯇꯣꯛꯏ꯫ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯑꯗꯨ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯕꯗꯨ ꯎꯔꯦ꯫ ꯄꯥꯕꯨꯡ, ꯅꯪ ꯀꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯁꯥꯎꯈꯤꯗꯣꯏꯅꯣ? ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯀꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯃꯤꯔꯥꯏꯗꯣꯏꯅꯣ? ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗ꯭ꯔꯕꯣ ꯄꯥꯕꯨꯡ? ꯃꯥꯝꯆꯥ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯒꯅꯤ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯃꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯁꯥꯅ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯗꯕ ꯃꯄꯥ ꯑꯃꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯃꯗꯤ ꯃꯁꯥꯅ ꯌꯥꯖꯔꯦ꯫ ꯃꯥꯝꯆꯥ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯕꯁꯨ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯄ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯄ ꯉꯝꯖꯗꯦ꯫ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯋꯥꯖꯕ ꯑꯗꯨ ꯈꯛꯇꯅꯤ꯫ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯃꯄꯥꯕꯨꯡꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯄꯥꯕꯨꯡ, ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯍꯥꯏꯌꯨ꯫ ꯇꯥꯂꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯆꯦ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯥꯎꯆꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯣꯅꯤꯁꯨ ꯂꯥꯛꯂꯦ꯫ ꯆꯟꯕꯤ ꯁꯥꯎꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯨ ꯆꯤꯡꯊꯣꯔꯛꯏ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯥꯅꯕ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯤꯕꯁꯦ? ꯍꯥ? ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯅꯪ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯤꯕꯁꯦ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ? ꯏꯆꯦ, ꯇꯥꯆꯧ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯂꯩꯌꯦ꯫ ꯄꯥꯕꯨꯡꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤꯌꯦ꯫ ꯄꯥꯕꯨꯡ, ꯍꯥꯏꯌꯣ, ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯌꯣꯕ꯫ ꯆꯟꯕꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯥꯎꯆꯥ ꯄꯩꯊꯣꯛꯂꯒ ꯂꯩ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯃꯄꯥꯕꯨꯡꯒꯤ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯉꯥꯏꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯥꯝꯆꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯥꯅ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯨꯔꯒꯁꯨ ꯊꯥꯖꯕꯤꯔꯔꯣꯏ, ꯅꯝꯊꯥꯛꯅꯤ ꯈꯜꯂꯅꯤ꯫ ꯃꯗꯨ ꯈꯪꯖꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯏꯉꯝ ꯉꯝꯗꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯦ, ꯑꯩ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯦ ꯅꯨꯡꯁꯤ꯫ ꯃꯄꯥꯕꯨꯡꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨꯗ ꯆꯟꯕꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯥꯎꯆꯥ ꯉꯛꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ꯫ ꯅꯨꯡꯁꯤ, ꯎꯔꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ? ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯁꯦꯡꯗꯕ ꯃꯄꯥ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯣꯏꯗꯕ ꯅꯝꯊꯥꯛ ꯇꯧꯔꯒ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯁꯥꯒꯗꯕꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛꯄꯨꯗꯤ ꯑꯁꯦꯡ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯄ ꯑꯁꯤꯅ ꯐꯔꯦ꯫ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯆꯠꯂꯁꯤ꯫ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯐꯨꯔꯤꯠꯈꯥꯎꯗ ꯍꯥꯞꯂꯤꯕ ꯃꯄꯥꯕꯨꯡꯒꯤ ꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯧꯊꯣꯔꯛꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯤꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯦ ꯄꯥꯕꯨꯡ, ꯄꯥꯕꯨꯡꯅ ꯃꯇꯝ ꯑꯃꯗ ꯅꯆꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯛꯄ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯔꯣꯏ ꯈꯟꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇ ꯅꯨꯡꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯁꯤꯟꯅꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯆꯟꯕꯤ ꯁꯥꯎꯃꯟꯈꯤꯕꯅ ꯃꯥꯡꯍꯟꯈ꯭ꯔꯣ ꯅꯨꯡꯁꯤ, ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯀꯥꯟꯅꯕ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯃꯔꯥ ꯂꯩꯖꯗ꯭ꯔꯕꯤ ꯏꯃꯥꯗꯣ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯣꯛꯂꯝꯒꯗꯕ꯫ ꯃꯣꯅꯤꯅꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯏꯇꯩ, ꯃꯄꯥ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯒꯨꯟ ꯑꯗꯨ ꯆꯦꯟꯕꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ? ꯅꯠꯇꯕ ꯂꯤꯆꯠꯇ ꯇꯥꯎꯗꯨꯅ ꯏꯆꯦꯕꯨꯁꯨ ꯑꯩꯒ ꯂꯥꯞꯅꯍꯜꯂꯤ꯫ ꯏꯆꯦꯗꯣ ꯀꯌꯥꯗ ꯋꯥꯖꯈꯤꯕ, ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯏꯆꯦꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏꯗꯕ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯤꯔꯤꯕꯅꯣ? ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯏꯇꯩꯕꯨ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯔꯤꯕꯁꯦ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯕ꯭ꯔꯥ? ꯃꯥꯝꯆꯥ ꯃꯌꯥꯗꯨꯗꯤ ꯀꯥꯊꯣꯛꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯊꯣꯛꯄꯗꯤ ꯏꯉꯝ ꯉꯝꯗꯦ, ꯍꯥꯏꯐꯝ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯗꯨ ꯁꯥꯎꯅ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯥꯝꯆꯥ ꯁꯣꯔ ꯁꯥꯡꯅ ꯃꯄꯤ ꯏꯔꯥ ꯆꯦꯅ ꯂꯩꯍꯧꯔꯦ꯫ ꯆꯟꯕꯤ ꯃꯅꯣꯝꯆꯥꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯌꯧꯔꯦ꯫ ꯏꯅꯣꯝꯆꯥ, ꯑꯩ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯋꯥ ꯈꯔ ꯍꯪꯅꯤꯡꯏ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇ ꯁꯥꯟꯅꯈꯤꯁꯤꯔꯥ? ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯊꯣꯔꯛꯏ꯫ ꯆꯟꯕꯤꯅ ꯋꯥ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯏ꯫ ꯏꯅꯣꯝꯆꯥ, ꯏꯃꯥꯅ ꯄꯥꯕꯨꯡꯕꯨ ꯂꯨꯍꯣꯡꯉꯤꯕ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ? ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯈꯤꯕ꯭ꯔꯥ? ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯀꯔꯤ ꯑꯔꯨꯕ ꯃꯔꯝ ꯂꯩꯕꯒꯦ? ꯃꯣꯅꯤ ꯁꯣꯔ ꯁꯥꯡꯅ ꯍꯣꯟꯊꯔꯒ ꯅꯪꯒꯤ ꯏꯃꯥꯅ ꯄꯥꯕꯨꯡꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯁꯦꯟꯅꯖꯩ꯫ ꯅꯣꯡꯃꯇ ꯑꯩꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯔꯤ ꯅꯛꯁꯤꯟꯅꯔꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯁꯨꯛꯊꯥ ꯊꯥꯖꯔꯨꯗꯦ, ꯈꯜꯂꯨꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯏꯃꯥ ꯃꯤꯔꯣꯜꯂꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯪꯒꯤ ꯏꯃꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯈꯤ꯫ ꯅꯪꯒꯤ ꯄꯥꯕꯨꯡꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯦ ꯈꯪꯂꯕꯁꯨ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯟꯅꯤꯡꯕꯅ ꯃꯥꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯆꯟꯕꯤ ꯀꯞꯂꯗꯨꯅ ꯑꯩꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯏꯃꯥꯕꯨ ꯌꯥꯝ ꯋꯥꯍꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯩꯁꯦ ꯄꯣꯛꯂꯝꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯏꯃꯥꯗꯣ ꯍꯤꯡꯖꯔꯝꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯁꯦ ꯁꯤꯔꯝꯂꯗꯤ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯐꯒꯅꯤ꯫ ꯃꯤꯍꯨꯠ ꯃꯤꯅꯩꯁꯨ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯥꯔꯔꯣꯏ꯫ ꯄꯥꯕꯨꯡꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕꯗ ꯍꯤꯡꯖꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯆꯟꯕꯤ, ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯪ ꯍꯥꯏꯗꯨꯕꯣ? ꯁꯦ, ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯒꯅꯨ, ꯐꯠꯇꯤꯌꯦ꯫ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯗꯤ ꯃꯥꯝꯆꯥ ꯊꯕꯛ ꯃꯐꯝꯗ ꯂꯥꯛꯄ ꯑꯗꯨ ꯂꯦꯝꯕꯤꯒꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯒꯤ ꯕꯥꯔꯇꯣꯟ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯄꯤꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯊꯃꯣꯏ ꯀꯥꯏꯈꯤ꯫ ꯍꯟꯈꯤꯕꯗ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯂꯦꯝꯕꯤꯕꯨ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯦꯝꯕꯤ, ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯕꯨ ꯈꯪꯕꯤꯗ꯭ꯔꯤꯕ? ꯍꯥ? ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣꯕ? ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯌꯥꯝ ꯐꯖꯗꯦ, ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯣ꯫
Nangki wado amuhan na taning dri. Nangi nupi manaw nupi do ngarang laami. Ay biyam tina ngangami. Mado, nang di kangamoy niya. Limbe, nang luhong kino. Ay nang mo mahusagom na atum nushiri. Mado, oy da bawani. Ay nang mo nushiri. Mado, minam bani. Kana desi. Ay luhong bagi bato ni. Soy da na lakpi. Lakta ba daw bigan. Mamcha bato na dupay na thamoy sok na lehori. Ning ba kaina kaina. Magi nupi si kiba pukriya chawba tu da laklami. Lapna phampam adu da phamla tu na kap na hairei. Kaya da wakal thenkraba misak ba ise. Asuk chamjarabi mahakbu aina mirairu. Magi nusibabu khangbiru da. Ita chanbibu aina mangan kro hairaba phawbada. Mana mathanda sisagani hairuna mangan kidi. Aise matik yamna chadaba mapani. Mamcha mayum maikai panglagli. Mahak mayum de hek yobaga moni amadi chanbi naucha sungaiduna leirami. Itai nusido leiramji. Mamcha pakhatna. Kaino hairsiba. Mabu kadai chakani hairamge. Kaisu hairamde. Chithi asi khak iriga thanambi. Ngasigi numita nakhoi loinamo mahausagumna nusinana leiminajabadi. Mahak sirani haina hai. Chanbi mapabungda yenglaga. Masi punamak ase pabungna thokhanbani. Asuk nusinana leiminaramba aikhoise. Haujikti seto khaidokna hangadauri. Nauchana iche amdo tabthako madugi matam nate. Pabong nacha khoi banu shibi trabasu khaishu khaidi. Adu banu shitati kanbi. Mabu phangnaba amuk tohonnaminasi. Laibak thibadagi imasu laikidri. Adu banu shiraba ichil inause mukhanda kainaba pamdri. Amukhanda misalangba pamdri babu. Mamcha ngasidi khangba ngamlakdri. Ai khangi. Pumna maksing ase aigi irani. Sibada matik charaba aina mapa ama oina khwaiga manadana macha singbu nushiba ngamdaba mapani. Isagi iral ai yazari. Adubu aina chatjig. Nakhoi ahumbudi aina amata oina thambiramgani. Chanbisu mapabunggi wa aduda khajiktang magi thamoida nushiba poklami. Adubu mama laikidabana maram oiraga mabu yamna sawhalle. Monina hairei. Ngakpiba ngambagi thamoi asini. Taibang miyoibana kalaknarib. Karigumba angangsing asine itaibu ngakpirabadi. Itaigi pukning wakhal hongbiyu. Makhoibu mama mapa laitaba macha haibado tahanbiganu. Amadi ichegi thawaina kaidongnungda sunungaiba ngamla. Ichebu leiminarambani aigi nupini khanbiduna minungsi machet ama. Magi khaidokpiraga angangsing asiga mahausagumna nusinana leiminabada kari akhaiba leibagi itai. Nauchana achumbani pabong imana khaibu thadoklamnaga chakre. Mana chatamdai mikup aduda soidana macha aikhoibudi ningsinglamgani uninglamgani. Pabong nang wakhal tar. Aikhoi thaba amata mai onsinduna tawba ngamjri. Miyamgi wahangse nacha akhoi khumba ngamjri. Aikhoise nangi nacha natabra. Mamcha mapidu taithoklaga. Aise fattaba lambi kaya ama khong thangjinduna changduri. Adubu ngasidi ai wakhal tar. Ipa nakhoigi nafamda yamna lankre. Chanbidi kaisu hairakte. Maduna maram oiraga mamchabu yamna chamamna halli. Makhoi punna nushiba koithi thiba chatlami. Magi mahai tampham sang amada khangde chatli adubu leiramde. Kaina thangda koithi thiruraba matungda mamangai mama mapa amadi mache mabung makhoi kai punna leiminaramba sanaramba lampak aduda matomta phamduna kaplaga leirami. Nushibu ubada makhoisu chensilai. Nushi ipagi nushi karinu ni nangna tawrisibo ha. Ipabu asukyanna wahaliba karigino. Nushi mapabungda konsilaga. Pabu nang chakrano ai pabungga lapna ningdi. Monina nushi hayeng khaidi sumaina tawgut nangi khanbada miyoi pumnamak wanarabani. Chacha aina sumaina tawdradi pabung silap thokhrani ye. Mamcha machanupigi makokta nanthabiraga. Ipagi bema ipa ngasidagi khoigi nafamdagi amukhana lapthoklara. Mahusagumna aikhoi nungsinana leiminarasi. Aina ngasidi wasak. Mamcha magi furi khawdagi makhoigi imungi miyoi amamna saknaba nungadu lauthorei aduga pirami. Ise ngasidi ipana nungase nangi nafamda sinarabani nangi oirabani. Nungsi yamna haraujarami. Chanbisu mathamoida haraujai adubu mana chaikiba mayamaduna masu ikaibana mapabungda kaujaba ngamdre. Makhoi punna yanaraba matungda yumda halagli. Magi kada changnakre. Pung yamna thengre. Chanbisu ising thakpa thoklakpani. Mapabung thokibadu uhawi maduda khalami.
asuk yamna thengna kansida kadai de oiraba jano Chanbi ngai hak ngai rami adubu suklak lakte masu pakana chenthorei kadai de chatlamgani haina kakngaunai Chanbi mamana laikidaba pukhi adu tamna chelaklami sumnak silakpadadi mapabung adu pukhri de kumthaduna chatpa urami mapambum yogadawri Chanbi kapna kanna kaurei Pabung Mamcha haifeti onthorei adubu amuk kumthai Chanbi su ising adu khara kumtharei maduda mamcha na khonjel hauna changlakan nakhoi lakan aidi matik chadaba mapar isagi nungai damakta aigi nupi bo hatpa ngam minungsi yaudaba misak aina maram oiraga nakhoibu momon minok nokpa amata ngamtre aina chakrabadi nakhoi su wakhal warar nungai na hingba ngamdani aduga aina nongmuda nungsibu upi khijaba mahaki mafamda su aina lale haina haijaga Pabung khongthang adu de Pabung na chakrabadi maduna hina na chai khoi bu yamna wahalani Pabung na chakraga na chai khoi na karam na momon minok nok tu na leiba ngam doino khongthang do handok piyo Pabung na chana Pabung warau bu kaisi laiti imagi thawai na pen bu ga tabadi Pabung na chai khoi ga punna harau lemina basi khaktani Chanbi nang Pabung bu warau ga aidi pire basi laure nang na nawani bu cheksina sin aidi mai thiri icha singbu kaujabagi pangal su mangkri Mana chalamdaida kayagi matik thamoi suklamgani ngasidi ai khangi Pabung ni siba taradi ai su sini mama mapa leitaba macha haigadabagi sarupudi ai su Pabung gi tung ilake miyamna jibon ngangnari base taba phangdanaba ai su sirage Chanbi su chensilai mamcha macha nupi gi mangak samyok silaklabada mahak chensilaktuna khamlai ipagi Chanbi Pabung nachagi thamoi sina Imalai kidabagi damakta Pabung bu yamna warauki adubu Pabung na chai khoi bu nungsi haibase aina khangi ngakpiri aina haidokpa ngamdrabasu thamoi sinadi momon nong Pabung na yumda halakpa ngaijaribani Pabung nang chakhino ipagi punsida ihana na uki phangjakhiba ichani nangse hingani ipana na khoi ahumgi damakta hingani ngasidagi ipagi wakhal honglabani amuk hana ipa phattaba wakhal su khallaro na khoi gi damakta hinglage law Pabung yumda chatlase Chanbina mapabung makoda du chingduna chatkre mathangi numitagidi makhoi mahosagumna punna chak adu chaminanaba tawrami mahi tamphamda angang ahumudu su chatnakre mamcha su thabak chatnanaba thorakle lambida lembi kapna leptuna lairami mamcha lembi bu ure adusu usinadaba sarami lembina magi makhuta pairaktuna mamcha amtangai khu mamcha lembina pairiba khud adu fatha thoklaga hairei kaidore lembi Kari haige haibano nangdi thabak chalaroi ai nangoda yam lankre ina nangi nungsiba bu mayek sengna khanglu ai nangbu nungsiri lembi mado nupi amagi lechane hoi ai matam amada phataba wakhal khalame adubu ngasidi icha singna ibu wakhal chungthokpiri luhongbagi matam ngaiduna leiraba nangna karigino ngasi amu asumna hairiba aingodagi kari ahenba mu pamlibagi mamcha Higa luhong gadari ba nupa nupi ma chen kri haina pao hairi ai to pom khangde ai bo lokshin biru ai nangi ani su ba nupi oina hingjarage lembe ai aina bu lalu drabadi midugi mafamda changjarak habasa chumma mafam nangso aingonda changjarak ai gi leiki draba nupi adu da changjare lembe haujiti nang ai gi hanagi mariada madugi matam natri nangsu nangi lambi da chalo ai su ai gi lambi da chalage punsigi oina lapnarasi Matam amada aibu yamna nungsi hairambadaini ngasina nangi wasak ado hongkrabra aigi iral kaya amalai haiba ai khang aibu amda tikakpi nangna thamoi singna nungsi haibasu khangdabi lamlan bi nangbu thajaru aduga aigi nupi angangbu mirairuba apangba ise ngasidi achumba lambi maikai chumthoklakpada ngai aigi icha singna Pabung halakle haiduna haraujir aina amu nakhoigi maithongda amubu kali de shin ba ai pamde mapok asimagi oina nang aigi inakta laano mamcha do chatke tawi lembina amu wa makha tare phari nangna aigi wa tararoi hairabanina aroibu oina nangai bu thina ngangam cheiram maramdi nangi nupi na laikhidribada aigi maramna mana laikhidaba sikhiba numit aduda aiga thingnei aina mabu kauraga wari sanabana aikoi anigi punsida yetanaba
ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯔꯒ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯥꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯊꯤꯅ ꯆꯩꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯂꯦꯝꯕꯤ, ꯅꯪꯃꯛꯅ ꯑꯁꯨꯛ ꯆꯥꯎꯕ ꯅꯝꯊꯥ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯅꯍꯥꯟꯃꯈꯩ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯇꯥꯛꯇ꯭ꯔꯤꯕ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ? ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯁꯨꯛ ꯊꯥꯖꯔꯨꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯔꯥꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯐꯝꯗ ꯆꯩꯕꯒꯤ ꯍꯛ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯅꯪꯗꯤ ꯅꯁꯥ ꯅꯊꯟꯇ ꯍꯤꯡꯂꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯋꯥꯍꯪꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯅꯊꯟꯇ ꯍꯪꯖꯧ꯫ ꯅꯁꯥꯅ ꯅꯁꯥꯕꯨ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯖꯔꯛꯀꯅꯤ꯫ ꯃꯥꯝꯆꯥ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯂꯦꯝꯕꯤꯅ ꯃꯥꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯏ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯞꯇꯥ ꯑꯃ ꯍꯧꯖꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯃꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯂꯣꯏꯅ ꯃꯃꯥꯕꯨ ꯐꯨꯝꯈꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯥꯝꯆꯥ ꯐꯖꯔꯕ ꯂꯩ ꯑꯃꯁꯨ ꯄꯨꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯗꯨ ꯊꯝꯕꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯆꯤꯟꯕꯥꯜ ꯊꯣꯡꯅ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯄ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯒꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯅꯨꯡꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯩꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯔꯛꯂꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯅꯪꯗꯤ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦꯗꯣ꯫ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯕ ꯏꯆꯥ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯁꯤ ꯊꯅꯝꯂꯒ ꯅꯪꯗꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯗ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯂꯥ, ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩ ꯋꯥꯈꯜ ꯍꯣꯡꯂꯦ꯫ ꯃꯍꯧꯁꯥꯒꯨꯝ ꯅꯪꯕꯨ ꯆꯩꯔꯔꯣꯏ, ꯅꯪꯕꯨ ꯉꯥꯡꯂꯔꯣꯏ꯫ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯀꯌꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯂꯦ ꯉꯁꯤꯗꯤ꯫ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯗ ꯉꯥꯎꯔꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯩ ꯑꯣꯏ꯫ ꯅꯪꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯊꯥꯒꯨꯝꯅ ꯌꯦꯡꯖꯔꯤꯕ ꯏꯆꯥꯁꯤꯡ ꯑꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯇꯦꯛꯇ ꯀꯥꯏꯗꯅ ꯊꯝꯒꯅꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃꯃꯝ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯣꯏꯍꯟꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯃꯄꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯁꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯆꯞ ꯌꯨꯡꯅ ꯂꯦꯞꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡꯁꯨ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯀꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯗꯨꯅ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯅꯕ ꯑꯐꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃꯃꯝ ꯑꯣꯏꯅꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯈꯤ꯫ ꯃꯥꯅ ꯄꯥꯝꯖꯕ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯑꯅꯧꯕ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡ ꯃꯄꯥꯕꯨꯡꯅ ꯂꯝꯖꯤꯡꯕꯤꯗꯨꯅ ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯈ꯭ꯔꯦ꯫